kita akan unboxing mainan seru dari Magic Sand Trucky. Bisa kita lihat di samping apa saja yang bisa kita buat. Di belakang kita juga bisa lihat apa aja sih yang bisa kita dapat dari Trucky ini. Di sisi yang lain kita diberitahu bagaimana cara memainkan Trucky ini, teman-teman. Oke, gak pakai lama, kita langsung bongkar aja ya. Trucky-nya udah datang nih, teman-teman. Kita parkir dulu ya. Kita bongkar muatan yang ada di Trucky-nya dulu ya, teman-teman. Ayo kita main. Bikin apa ya? Kita ambil cetakan bunga dan kita cetak. Nanti di akhir kalian bisa lihat nih gimana hasilnya. Kita lanjut dengan warna Magic Sand yang berbeda ya. Akan jadi gambar apa ya kira-kira? Penasaran kan? Tenang, nanti di akhir kalian bisa lihat bentuk apa yang bisa dicetak. Lanjut, kita pakai Magic Sand dengan warna yang lain nih. Ayo cetak. Kita masukkan pasir ke Trucky, kita jalan-jalan deh. Hari ini aku mau membahas truk-truk terbesar yang ada di dunia. Di urutan pertama ada Belas 75710 dengan kapasitas angkutan yang mencapai 496 ton. Belas 75710 ini dinobatkan sebagai dump truck terbesar di dunia. Berikutnya ada Caterpillar 797F dengan daya angkut mencapai 400 ton serta berat operasinya 687,5 ton. Lalu ada Terex MT 6300 AC. Terex MT 6300 AC ini memiliki ukuran panjang 14,6 meter dan tinggi 7,92 meter. Nah, itu dia ketiga truk terbesar di dunia. Semoga kalian mendapat manfaat dari video ini ya. Itu semua tadi keseruan kita di video kali ini. Kalian semua jangan lupa untuk like dan subscribe ya. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa lagi.